Les vamos a enseñar a hacer slime. Sí. Tengo aquí mi colaboradora Emma García. Prácticamente necesitamos carpicola. No importa el tipo de carpicola, inclusive hemos probado con la carpicola nacional Monopol y funciona. En este caso tenemos la que es con glitter y hemos puesto varias. Venden en Santa Cruz. Creo que aquí también, pero no importa, igual es bueno. Ahora, ¿qué color vamos a escoger? ¿O quieres escoger a ciegas? Así es. Ya, ponte eso. ¿Está al revés? Ya, escoge una. Ay, no veo dónde está. Aquí, esta. Esa escogiste, muy bien. Mira cuál es. ¡La azul! La azul te tocó esta vez. Entonces, Mira, sí se vamos ve. a usar esta carpicola. Lo que necesitamos es una relación, una dilución en realidad 1:1. Vamos a diluir la misma cantidad de carpicola con la misma cantidad de ¿Y agua. si se le acaban esto? Si tienen estos pegamentos, ya ponen con pegamento y sí, no va a tener color. Y le van a poner colorante. Exacto, si usaran esta que es transparente, exacto, si usan una transparente y no quieren que sea un slime transparente, le ponen un colorante, los que venden para colorantes de comida, que no son tóxicos. Sí. Ay, no sale. Está vaciando toda la carpicola. Ese tira pedos. Ya tenemos la medida Se tira pedos. de cuánta agua necesitamos. Tranquilo. Ya le estamos haciendo tu vómito. Ahí está. Agua. Si les quedaba un poquito, ya hemos puesto esto. Si les quedaba un poquito, pónganle agua caliente y échenle. ¿Toda? Todo, mi amor. Es la misma cantidad de slime que teníamos, hemos hecho una marca, la misma cantidad de agua. Y de paso, esa agua se ha diluido está con lo que calientísimo. con lo que quedaba dentro. Ya, hay que mezclar. Eso, mientras tú mezcla todo, tiene que estar bien mezclada. Mientras ella mezcla, aquí vamos a preparar lo que necesitamos también es el bórax. Este es importantísimo. Solo hemos puesto agua ahorita. Exacto. Solo necesitamos carpicola, bórax y agua, nada más. El bórax ya se hace medio que más durito el slime, si no va a hacer agua. La misma cantidad de agua que hemos usado para la carpicola, para diluir la carpicola, la misma cantidad de agua usamos para preparar el bórax. Es exactamente la misma cantidad. Y le ponemos una cucharilla de bórax. llena, una cucharilla pequeña llena de bórax. Y lo- tienen que mezclar Y sin mezclar. que se eche. Porque Exacto. si no va a aguantar eso. No, o sea, no va a ser poquito. Exactamente. Ay, ya. Bueno, ya tenemos mezclado nuestro bórax Sí, ya. diluido en agua. Y lo que Ya, se ya. hace es que a la mezcla se le va echando de a poco. Todavía Tú seguí mezclando, mijita. Se le va echando de a poquito. Y mágicamente Ya se va a volver slime. Ahora podemos usar las manos, porque es mejor la mano que la cuchara, porque en la cuchara se pega. Mira. Mezcla, tienes que seguir mezclando. Pero has dicho con la... Por eso, pues préstame la cuchara. Hay que algo. Ya. Y seguí mezclando. Mezcla. Pero, ay, Dios mío, me estás bañando las manos. Sigue mezclando, mi amor. Sí, se siente como si fuera tierra, así junta, A ver. como caca. Mezclalo con lo de abajo más. Eso estoy haciendo, solo que no es tan grande mi mano. Después de mezclar por unos 5 minutos, lo ponemos aquí en el mesón y lo aplastas. Es que todavía no está. Y ya está listo, mi amor. Tienes que aplastar así.
y seguir mezclando. No tiene que estar tan así meloso. Por eso, esa es la idea. Mira. No tiene. Y tenemos el slime. Para ver, controlar que es un buen slime, si uno lo agarra y cuelga y se va estirando, quiere decir que es un buen slime. Suavita eso. Bien, no se tira. Muy bien. Ese es el slime. Oye, se vuelve transparente, te veo tu cara. Ay, me tapa la luz. Y así hemos logrado un slime.